Pamiarsa, ring pamargin upacara atiwa-tiwa utawi pangabénan, wénten upacara sané kabuatang pamarginyané, inggih punika mapepegat. Puniki kamargiang sadurung layon kairing nuju tunon utawi sétra. Samartinnyané, upacara mapepegat wantah megatin unsur lokal utawi genah teritorial, artosnyané layon sané sadurungnyané wénten ring genah Kalayuan Sekar, kapegat mangdané nénten wénten malih paiketan, antuk selanturnyané kairing nuju sétra. Mapepegat taler mateges antuk megatin paiketan angga sarira sang palatra sareng keluarga sané katilarin, antuk selanturnyané raris kamargiang upacara mameras utawi tarpana saji. Ring pamargin mameras madaging panjang ilang, panjang mateges lantang, ilang mateges ilang, sané makacihna sang atma nilarin mercapada. Nah, ini ada beberapa prosesi yang dilaksanakan, yaitu adanya properti-properti seperti ada jukung, ada bumbung, atau ada jarum. Nah, divisualkan roh itu naik jukung, nah, dan dilihat oleh, apa namanya, keluarga atau oleh anak cucunya, pertama dari lubang bumbung itu, sebilah, apa namanya, sebilah bambu yang dipotong, yang tembus lubangnya. Nah, kedua, setelah dari bumbung, baru dilihat dari lubang jarum. Itu memvisualkan bahwa sang roh sudah sangat jauh perginya kalau ketika dilihat dari lubang jarum, karena lubangnya, fokus pandang kita makin kecil. Nah, setelah dilaksanakan pemerasan itu dengan melepaskan jasadnya dari rumah duka, setelah naik ke pemereman, nah, ini dilaksanakan upacara mapepegat itu. Dari sini secara keseluruhan berarti yang ditinggal sudah rela untuk melepas, atau mapegat itu adalah memisahkan hubungan secara roh, secara fisik, mapepegat secara psikis pada saat memanjang itu sendiri. Édan pamargin inucap nyihnayang monodualitas, inggih punika makakalih paiketan sané nénten sida kapisahang. Punika mawinan mapepegat miwah panjang ilang dados upacara sané kamargiang ring sajeroning édan ngabén pinaka cihna nglepas sang palatra nuju swarga loka. Hendra, Bali TV.